Tangsalo phirang chati kusubjagwi thwimrajak khoroknwi borok patimung Pratapgarh Sadhutila amchaio. Patimungni yagulo rohorjakha Agartala GB sakham nogo. Patimungo saimankha Pratapgarhni Sadhutila amchaio khoroknwi samung khlainai nukhungni tin bui tongmani. Achomsa aphuru-ono phirangni chati bai kusubjakha a khoroknwi samung tangnairok. Patimungni koktwma mankheno Maharajganjni fire service ni adongrok thangwi khoroknwi dukhu mannairokno twlangwi thangkha GB sakham nogo. Khoroknwini bisingo khoroksa belai kheno dukhu mankha hwnwi sakha fire service ni khoroksa adong. খবরটা ছিল, ওই electric short circuit হয়ে দুজন পেশেন্ট। এরপরে আমরা ছুটে গেলাম, যাওয়ার পরে নিয়ে আসলাম এখন ট্রমা সেন্টারে, জিবি ট্রমা সেন্টারে। একজনের অবস্থা খুব সিরিয়াস, আর একটা মোটামুটি গুরুতর সিরিয়াস। কি কাজ করতে গেছিল তারা? শুনেছি, আমরা তো অ্যাকচুয়ালি ডিটেলসে যা শুনলাম, বাসার মালিকের থেকে, ওরা কাজ করার জন্য এসেছিল, পরে electric short circuit হয়। এটা কি ঘরের টিন লাগানো কাজ চলছিল এরকম? টিনের চালে, ওই ঘরের চালের টিন ছিল, ওখান থেকে শর্ট সার্কিট হয়। এখন তাদের নাম ঠিকানা কিছু জানা গেছে? নাম তো এমনি সাধুটিলা, জায়গার নাম সাধুটিলা। আর নাম কি? নাম হলো, একজনের নাম হলো সমীর বর্মন, বাসা বিশালগড়, 33 years old, father's name মনীষ, মনীন্দ্র বর্মন। আর আরেকজন ক্যাজুয়ালিটি হলো দেবব্রত সূত্রধর, ফাদার্স নেম মনীন্দ্র সূত্রধরী, অ্যাড্রেস আমতলী। তাদের অবস্থা, মানে, জিবিতে চিকিৎসা? দুইজন লেবার। দুইজনের মধ্যে একজন বেশি সিরিয়াস। আপনারা কোনখানটা আইছেন? আমরা গুলবাজার, এমজি বাজার। আপনার নাম? Leading fireman Manoj Debbarma. Patimungo dukhu mannai khoroknwini mung saimankha, boni mung wngkha Somir Bormon, tongthai Bishalgarh amchaio, tei khoroksani mung hwnkhe Debobroto Sutrodhor, bini tongthai Amtolio hwnwi koktwmao saimankha. Rajakhor Agulni simi Pranamni kokthum, Chini Khorang.